こんばんは。こんばんは。私はテリス・タラジです。チュニジア大使です。すみません。今日は日本語、はい、日本語話しません。I have prepared quite okay, long speech, right, right, but、okay. I'll have to shorten it right, right. to this occasion.、はい今日はね、長い文章を準備してるんですけども、少し短めに話しますと。I'm really delighted to address this forum, and I would like to express my appreciation、for your kind interest, and I hope that we have a good moment of、stimulating exchanges.、今日ですね、非常に価値ある、勉強会だと私は理解しておりまして、このような機会をですね、チュニジアに与えてくれたことに対して、非常に感謝しております。But from the very beginning, I would like first to extend a very warm word of gratitude to the Honorable Mr. Toshio Motoya for inviting me to this prestigious school.、まあ、私たちはですね、この学校について非常に権威ある、prestigious というのは権威あるという意味なんですけども、権威ある勉強会だと高く高く評価しておりますと。で、ここに来られることがですね、非常に無常な喜びなんで、本当にそういう意味でも感謝したいですと。まあ、チュニジアはこれから発展するので、よろしくお願いしますという意味です。I have always been impressed with Motoya-san's wisdom, both in business, but...Most importantly, the breadth and the depth of his interests and his intellectual capacity and his inspiration to all of us. 日頃からですね、元谷さんの考え方、姿勢、ビジネスに対する卓越した先見の明だとか、それから中身ですね、非常に知恵というものについてですね、元谷さんは非常に深いものを持っていてですね、大変造形が深いというふうに理解しておりまして、感謝しておりますと、まあ、大使としてもですね、元谷さんの英知から学ぶところがたくさんありまして、本当に感謝しております。I understand and I have met many of the speakers tonight. They are prestigious speakers, starting from Ms. Tsubayashi Sensei, Mr. Okano Sensei, Sako Sensei, Kani Sensei, and I'm really a little bit.Feel that this is a challenge to speak before them. I see. 今日はですね、そうそうたる講師の方々がいらっしゃってですね、もうそういう偉大なる講師の方々を前でですね、最初にお話しさせていただくということで非常に緊張しておりますと。I know about your interest in Japanese affairs, but also your curiosity and your interest in international affairs. で、ここに集まってくる皆さんもですね、非常に好奇心に満ちてですね、非常にその大事なこと、世界における大事な活動とか、そういうものに対して非常に造形の深い方々ばっかりが集まっていると思っておりますと。I'm confident, I'm sure that many of you have heard about the Arab Spring, but have been disappointed with the course of action that this democratic movement have taken.皆さんですね、アラブの春、それからアラブの一連の歴史的な最近の事実を見てこられたと思いますけれども、まあ、非常に自分たちとしてはですね、アラブの春の結果ですね、いろんな不幸が起きてきて、非常にその残念に思っていますと。So what is always left in people's minds is an image of chaos, of terrorism, of disorder.でその結果ですね、世界の人々、まあ、日本にいらっしゃる皆さん方も非常にですね、そのことに対してですね、まあ、イスラムだとかアラブの諸国に対して、まあ、偏見ができてしまったんじゃないかと。で、そんなに悪くないんだけども、非常にその誤解を招くような一連の、歴史がありましたと。とてもそれが残念で たまりません。However, a country like Tunisia, where everything has started, where the Arab Spring has started,is an exception within this democratic yearning in the Arab world. で、皆さんに一つ理解していただきたいのは、チュニジアは他のアラブ諸国と違ってですね、アラブの春が起きた後、非常に平和的な移行をしたんですね。で、このことははっきり強調させていただきたいんだけども、チュニジアは違うんですよと、そういうイメージとは全くかけられた世界を構築してまいりました。Tunisia has escaped the fate of many other countries.Yemen, Libya, Syria, and other countries. リビアとかアルジェリアとか、まあ、周りのマグレブ諸国ですね、そういった国をはじめとして、その後の処置の仕方、事件が起きた後の処置の仕方が非常にまずくてですね、変な方向に行ってしまったと。残念な方向に。だけど唯一例外がありますと。それはチュニジアなんですと。Tunisia has managed to reassert
its democratic legitimacy and to establish an emerging democracy. チュニジアはですね、非常にその平和的な考え方、それから民主主義というものに対して非常にその趣を置いてですね、真剣に取り組んでまいりましたと。したがって、チュニジアはこの事件を契機としてですね、非常にいいその民主主義国家になるべく努力を続けてきたんですと。It has adopted a progressive and liberal constitution that does not have any equal in the whole region. それでですね、まあ、他の国と違ってですね、チュニジアにおける民主主義というものが非常にスムーズに着手したんですね。で、そのことについて、まあ、今からお話しされますけれども、注目してほしいと。The new constitution enshrines the principles of democracy and enshrines secular values. ですね、その新しい憲法というものを作りました。それは民主主義的な考え方を十分に取り入れたものであって、イスラムと全くその相反するものじゃなくてですね、うまく、イスラムの世界で憲法、新憲法というものを着手させた、国なんですと。そこのところについて皆さん注目してほしい。It guarantees gender equality and it asserts the freedom of belief, the freedom of worship. まずですね、その男女の差別、性差別っていうものに対して禁じていると。それから、まあ、人民の平等っていうんですかね、そういうものだとか、あとそれから宗教に対する偏見っていうものをなくそうと。で、また、非常にその大まな宗教っていうものを増やしていきたいということであります。Tunisia has also organized parliamentary and presidential elections. それからあと、まあ、大統領のですね、選挙を非常に公平な形で行うことができました。It has managed to contain terrorism despite some incidents that have led to some victims, unfortunately. まあテロリストの活動が活発にやったんだけども、その、テロリストをコントロールするということでは非常に成功したんだと自分たちは思っております。And for these achievements, Tunisia was awarded the 2015 Nobel Peace Prize. で、この、平和以降、すなわち民主主義国家として生まれ変わったことのそのプロセスにおいて、非常に成功したがために2015年に皆さんご記憶にあると思いますけれども、チュニジアのフォーカルテットってありますよね、ノーベル賞をいただいたんだと。ちょっと拍手をお願いしますね。The Nobel Peace Prize was awarded to the peaceful transition to democracy. で、ノーベル賞は平和以降、戦争、それからテロリストの世界、カオスの世界からですね、平和的な国家を作ったと、非常に素晴らしく作り上げた、そのことを事実に対して与えられたものです。This prize rewards a very unique experience in the Arab world. で、このことは平和的な移行っていうのは簡単に言いましたけど、他のアラブでは一つも成功してませんと、いまだに、チュニジアだけなんですと。It's an experience that has settled the debate between the religion and the state. で、国家と宗教との間の対話、そういうものについてもそうなんですけれども、うまく調和させて、建国できました。And that has created mechanisms for peaceful coexistence between different political and ideological views. それでですね、その、まあ、倫理的な考え方、民主的な考え方と宗教というものを非常にそのバランスよくですね、中和させて、融和させて、その絶妙なるですね、仕組みというものを作ったんです。Like Japan, which has done it long time before, we have managed in Tunisia to reconcile and bring together our history and our tradition with modernity, with the modern values, and with a modern way of life. で、まあ、日本はね、まあ、全国統一してですね、素晴らしい平和な国を作っていると。ただチュニジアはこのカオスを契機としてですね、そういう事件を契機として、やっと和解、いろんな、まあ、民族の対立だとか宗教の違い、それからものの考え方の違い、それから過激派、それから穏健派、まあ、いろいろいるんですけども、そこら辺をうまくこう、調和してやることができて、その間の和解っていうものをうまく、着地できまして、素晴らしい国づくりができました。I have personally always been impressed with the diversity,
but unity of Japan. でいつもですね、実は自分は日本のこと考えるんですと、日本っていうのは素晴らしいですと、ダイナミズムがあってですね、人々がうまくその共同作業をしながら大きな目的に向かってやっぱり進んでると、そこら辺の日本の姿っていうものをいつも考えさせられるんだと。And I hope that Tunisia is moving into that kind of future. で、チュニジアも多かれ少なかれですね、それを日本的な今の状態というものを目指して、で一生懸命国づくりに励んでいますと、日本が目標になっていますと。 Now that Tunisia and Japan share the same values. で現在、チュニジアと日本は、全く同じ価値というものを共有しております。Tunisia is very much willing to partner with Japan, to establish a partnership with Japan, to advance Japan's agenda to reform the Security Council of the United Nations. で、まあ、日本にとって非常に大きな命題であります安全保障会議の、常任理事国としてですね、なるように自分たちチュニジアは、まあ、国民を挙げて、政府を挙げてですね、応援しておりますと、でパートナーシップ向かってますと。ありがとうございます。We are looking forward to that strong partnership, that forward-looking partnership. で、これからますますですね、チュニジアと日本との間の連携、連携プレーというものをですね、どんどん進展させていただきたいと、まあ、自分たちもその方向に向かってこれから頑張りますので、よろしくお願いします。Before closing, let me reiterate my thanks to Motoya-sensei for associating me to this event. I'm immensely honored to be part of this circle of wisdom and of deep thinking. またですね、知恵のその知性っていうものですね。そういう元谷さんの持たれる知性、皆さんの持ってる知性とか倫理観とか、そういうものをベースにしてですね、今日はそういうものを確認しながらですね、こういう場を与えていただいた元谷さんに感謝するとともに、これだけ素晴らしい人が会場にいらっしゃってですね、チュニジアの方としては皆さんと一緒にやっていきたいので、ぜひよろしくお願いしますということです。大拍手お願いします。